Бу күннэргэ Таатта улууһун Алдан нэһилиэгэр улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын күнэ ыытылынна. Бу улахан тэрээһиҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын сүөһүнү иитиигэ салаатын салайааччыта Алексей Герасимов, итиэннэ Ил Түмэн депутаттара Иван Андросов уонна Дмитрий Саввин ыалдьыттаатылар. Тыа хаһаайыстыбатын күнэ Уус Тааттатааҕы саҥа саҕалаан эрэр Толоон уонна Куотук диэн ааттаах бааһынай хаһаайыстыбалар хайдах тэринэн-дьаһанан, үлэлии-хамсыы олороллорун көрүүттэн-истииттэн саҕаланна. Манна тыа хаһаайыстыбатын министерствотын сүөһүнү иитиигэ салаатын салайааччыта Алексей Герасимов бэйэтинэн кэрийэн көрөн, туох-ханнык кыһалҕалаахтарын ыйыталаста, сүбэ-ама биэрдэ. Сүөһүнү сөптөөхтүк көрдөххө-иһиттэххэ кини бородууксуйа биэрэн бүһүйдүөхтээхпит. Ол иһин бу управлениеҕа тыа хаһаайыстыбатыгар уонна нэһилиэк баһылыктарыгар мэлдьи сүбэлиибит, бииргэ үлэлиэххэйиҥ уонна зоотехническай бары барыллары, ол таһынан ветеринарнай саҥа систиэмэ киирбитинэн хайдах гынаммыт быһыы аспытын тэнитэбит диэҥҥэ чопчу биһиги үлэни ыытыахтаахпыт. Биһи бу Алдан нэһилиэгэ хаамы кыһалҕата диэн сирэ суох. Урут хопко саҕана ити кэккэлэһэ ыаллар дэриэбинэлэргэ баайаҕа уолбаҕа урут оҥорон испиттэрэ сирдэрин бу Алдан нэһилиэгэр этэргэ дылы биир киһиэхэ дууһатынан гаа тиксэр. Ол иһин бу билин хаҥа бааһынай тэринэн баран үлэлиир үлэлэригэр сирдэрэ суох. Билин биир бэйэм этэргэ дылы икки аҥааргаалаахпын, оннука бар ити бүһүн сэттэ сүөһүлээхпин тоҕус сылгылаахпын, эттэбинэлээхпин. Бу кэнниттэн улууспут баһылыга Михаил Соров итиэннэ Ил Түмэн депутаттара Иван Андросов уонна Дмитрий Савин кыттыылаах оробуочай бөлөх Уус Таатта агрооскуолатын үөрэнээччилэрин кытта көрсөн кэпсэттилэр, оҕолор санааларын иһиттилэр. Онтон күн иккис аҥарыгар тыа хаһаайыстыбатын сайдар кэскилэ диэн этии тула кэпсэтиһии төгүрүк остуол тула үгүс дьону түмтэ. Хаһаайыстыбата сайдыытыгар бастатан туран ынах сүөһүнү төбөтүн элбэтии диэн боппуруос бастакы туруохтаах диэн уонна оттон оҥорон таһаарыыны дэлэтии диэн ону таһынан оҥоһуллан тахсыбыт бородууксуйаны астаан таһааран үчүгэй сыанаҕа батаран онтон эбии дохуотулуу баар буолуохтаах диэн. Бу курдук улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын күнэ үрдүк таһымҥа ыытылынна. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.